Fy enw i Helen White a fi yw Cadeirydd y Bwrdd Rheoleiddiol Cymru. Mae'n amser cyffroesi'r bwrdd. Mi rydym yn gwario dipyn o amser ar sicrhau bod yr sector yn cael ei rheoleiddio yn dda, ond hefyd, dyn ni yn gwario lot o amser yn trafod y sialens a hefyd y cyfleoedd sydd yno i'r sector ar hyn o bryd. Mae wedi bod yn blwyddyn brysur i'r bwrdd. Da ni'n gweithio'n dda gyda'n gilydd fel tîm ac yn gwario amser yn edrych ar rhai o'r eitemau sydd yn mynegu sialens fawr i'r sector, ond hefyd da ni wedi bod yn gwario dipyn o amser ar materion sydd yn mynegu cyfleon i'r sector. Enghraifft, da ni wedi bod yn edrych ar gwerth gorau yn y sector a sut da ni'n mynd i sicrhau bod tenantiaid a chymunedau yn cael y gwerth gorau o'r gwasanaethau sydd yn cael ei darparu. Ac yn symud ymlaen, mi fyddwn nhw'n edrych ar llywodraethu tai cymdeithasol. Mae'n bwysig bod y bwrdd yn deall yr eangrwydd o'r holl faterion sydd yn bwysig yn y maes tai yng Nghymru. Enghraifft, mae'r bwrdd yn deall bod materion gwledig yn y gogledd yn tra wahanol i rhai o'r faterion yn canolbarth Gaerdydd, enghraifft. Mae yn amser anodd i denantiaid a chymunedau ar draws Cymru ar hyn o bryd. Mae newidiadau yn yr economi oherwydd Brexit, newidiadau i'r arian sydd gen denantiaid yn ei pacedu oherwydd newidiadau i bolisi. Mae hynny yn gwneud pethau dipyn mwy anodd i'r tenantiaid, ond hefyd i'r cymdeithasau tai sydd yn delio gyda'r anhawsterau mae hyn achosi. A mae hynny'n gwneud gwaith yr rheoleiddiwr yn fwy anodd hefyd. Mae tenantiaid yn bwysig iawn i ni ynghyd â sicrhau bod y sector yn gry i'r dyfodol. Mi rydym yn awyddus i gweithio gyda'n gilydd i sicrhau ein bod yn gallu darparu tai o safon uchel i bawb yng Nghymru.